Geboren in Tokio, fühle ich mich trotz allem nicht japanisch. Wenn ich japanisch wäre, würde ich in diesem Moment kein Deutsch sprechen, sondern Japanisch. Wenn ich japanisch wäre, hätte ich meine blonden gelockten Haare nicht und ich würde die Welt nicht durch meine blauen Augen sehen. Quería distancia y aquí la tengo. Y ahora que la tengo, me doy cuenta de que no existe. Estar distante no es estar lejos. Siento que ya he llegado a esta ninguna parte. Y creía estar huyendo, ahora estoy seguro. Huyo de todo lo que me ha pasado, y además ya huyo de todo lo que me va a pasar. Y ahora lo sé, nadie se salva de esta huida. Geboren in Tokio habe ich die Möglichkeit, hier zu sein und nicht irgendwo anders. Die Möglichkeit, die Menschen zu kennen, die ich kennengelernt habe, und zu sehen, was ich gesehen habe. Die Möglichkeit, das geworden zu sein, was ich hier bin. Jemand, der auf Tokio blickt und sich fragt, warum und wozu er hier ist. Nachdenkend darüber, was ich gerade jetzt denken würde, wäre ich an einem anderen Ort geboren. Nachdenkend darüber, wie diese Stadt ohne mich wäre. Es solo una ciudad. Aquí ellos tienen sus historias y seguro que muchos también estarán deseando escapar de ellas. Irse lejos, muy lejos. Buscar un edificio alto, muy alto. Meterse y subir hasta lo más alto, donde todo se ve distinto, donde todo se ve más pequeño, más lejano, más ajeno. Todo menos uno mismo. No me he podido quedar abajo para observarme desde aquí. Nadie puede hacerlo. Nadie se salva. Es besteht kein Zweifel, wie unpersönlich Tokio ist. Es besteht kein Zweifel, wie unpersönlich Tokio mich macht. Manchmal zweifle ich, ob ich fähig wäre, dieses zu umgehen, selbst wenn ich es weiß. Dieser Gedanke macht mich zweifach unglücklich, weil ich es weiß und trotzdem nicht weiß, es zu ändern. Qué cruel es la distancia. Te engaña. Hasta te convence de que lo que quieres lo puedes encontrar, pero en otro lugar. Y entonces es cuando te vence, y te dejas llevar, y te arrastra. Y cuando llegas, la distancia se vuelve otra vez contra ti. Y entonces te preguntas cuántos otros lugares pueden llegar a existir. La distancia es una maldición, una enfermedad con peligro de llegar a ser crónica, un dolor en alguna parte, en cualquier parte, una huida hacia adelante de la que nadie se salva. Definitiv bin ich selbst hier an diesem Ort, den jemand Tokio nannte, nur weil er im Osten liegt, im Osten seines Westens. Diesen Ort, den ich mit meinen Füßen betrat. Diesen Ort, den ich mit meinen Händen anfies. Diesen Ort, den ich dank meiner Nase roch. Diesen Ort, den ich mit mehr oder weniger Freude mit meinen Ohren wahrnahm. Diesen Ort, den ich schmeckte und für gut befand. Diesen Ort, den ich mit meinen blauen Augen beobachtete. Dieser Ort, der tot scheint und trotzdem in ständiger Bewegung ist. Diese Bewegung, die mich mitreißt, wenn ich nichts dagegen tue. Das geschieht, wenn ich bemerke, dass dieser Ort Teil von mir ist, so wie ich Teil von ihm bin. Nadie se salva de estar ahí abajo, con sus historias, fuera del edificio. Nadie se salva de tener la oportunidad de entrar en él, meterse y subir hasta lo más alto, hasta aquí, donde todo se ve distinto. Es inevitable, porque nadie se salva. Nadie se salva de quedarse solo consigo mismo.